Kok leado biar kami tunggu ilhamnya. Yo oi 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 Lama wah alatipo sate kong cindu onde cindu lama rasanya mani jika kana lai balaku kita badendang sampai sanjo bae iyo iyo oi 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 lah sampai situ dulu. Woi tegak woi tegak woi uang banyak tapi tas udah tahu cindu tu dong nanti lu ya pinta dulu gas bersama Arya Vira di Jesus Sunday. Pokoknya nggak dibahas kini perihal tentang janda semuanya. Agak apa saya ke samping. Dedi Abiati Lamui muncul Narka sawah dan batanam padi Narka ladang oi batanam nado Jika nak dapat oi anak agani Si jatuh pirang kajadi juo Kok kaberang Kok kabangi Nara jando pirang di sani eduo Kok kaindah Kok kayo Nara di deneng nerkadeh kayo Maalay jando terus satu Mana sok? Mana langsung sama-sama tak kecil. Oh. Hey. Lawi ba? Nana badendang la kami badendang. Nana badendang. Nana desa na bunyi pahantunyo. Asam mandape si jando pirang. Aduh, abaran na limo dan lambui ejuho. Kok kaberang neverana. Kok kabangi hoi bangina. Namanya jaya si jando pirang. Kok kayo iyola. Kok kaindah nara indah jando pirang laga di kajah juho. Hari dahulu urang baparang. Iyo banyak nyao ikwi malayang. Nana di
berjalan di hari pagi. Adik lahiran cak tapi surang diri. Adik lahiran cak tapi surang diri. Oi kan luang lepak epak wasarang di tengah hari. Artis lahiran cak tapi tidak mandi-mandi. Artis lahiran cak tapi tidak mandi-mandi. Oi kan luang epak berjalan di hari sano. Adik lahiran cak dekati abahun nago. Adik lahiran cak dekati abahun nago. Keluang epak basarang di Yusuf. Lupa. Oh lupa. Di panjang sabana panjang Nepal lokin nila panjang. Baru taman nyabi adina anu de mancing. Rumi sabana rumi palo dan kini lah rumi. Lajaleh piti sari bini nyoba elo wancing. Anak urang di bukit tinggi beba jalan di tengah malam. Maak kita gak jadi adik tu lagi urang. Maak kita gak jadi ne adik tu ini urang. Oi karuang meke eke bake eke di tengah hari. Maak kabarale adik. Maak kabarale de adik Allah balaki. Musik. Superwin. Amit sana mengwarau. Dah licin sama licin. Hey, audio musik buat Anda. DJ Jusadi. Licin sabana licin den palengah cari laki lain. Iyo licin sabana licin den palengah cari nan lain. Yo kamangatokan sedola denaiko iyo kamanjawe. Usah ini jadi sasaran, tindak guno dijadi sasar. Usah ini jadi sasaran, tindak guno dicari sasar. Hoi lah kapalang badan kabasa, elok laki ni den mandi bana, badan den naik kaki cuo. Elok laki ni den naik manjau, di pada isu menjadi sasa, sinan juo yo kati boyo, yo dek rancak matu den silau.
sa indah adik sayo lataki cua denai debu jojo rayu korban denai lah jadi korban denai korban rayuan saya korban denai lah jadi korban denai korban rayuan saya. Rancak matu den silau tajak kau balik dalam lunau yo dek rancak matu den silau tajak kau balik dalam lunau. Jadi api-api hoi denai pun mangasa hinda adik sajo alah taki cua denai dek rupo jorayu korban denai lah jadi korban denai korban rayuan sayang korban denai lah jadi korban denai korban rayuan sayang korban denai lah jadi korban denai korban rayuan sayang korban denai lah jadi korban denai korban. Hey!
nan talita talalay lalay nanabakacang manjala junjung nanabakacang manjala junjung parilita pitina santai di madudu silana pamanu di madudu silana pamanu
dalam pinangan. Aulia Musik lagu ini deh. Spesial buat kamu. Yo. DJ Susani goyang dong, asik asik asik. Tarumu aja dan buju, atau adik memandang ame, dan hanya yang laku, hanya joy sabar rumah, hati nangko dan nunggu. Kok dulu aja sampai kangen nantara rasa di hati. Mungkin kini kok kita sajangan bahagia biangan. Anta malah mulai tak kunci. Kini baru kata-katokan adiklah dalam pinangan. Malah mulai tak kunci, ini baru kata-katokan adiklah dalam pinangan. Sandro Mawani selalu kembali menyimpan rasa sesuatu anak. Bersama Uya Musik dan juga ada DJ Susami. Sanang wak susah aja orang. Banyak nomor itu gini. Susah wak tambah sanang orang. Oh iya. Woi susah mancalia urang sana, yo sanang mancalia urang susah. Susah mencari orang sana, sana mencari orang susah. Itulah namanya tak jadi di zaman kini kok. Itulah namanya tasuo nan kini denai raso. Tolong jalekan be. Oh tuh mendaki Boy inyo pulo nan cari ayam nan batalu Ba inyo nan padi awalan bau saho inyo pulo nan lati banyak di urang zaman ini kok. lagi be. Hei dura di balaka Hanyo elo di bungko lunak kok manyala Ondeh payah mambayenyo jikonyo nan diminta Boy bateng jutan tanganyo banyak di urang zaman ini kok. Akhirnya asik. Ayo goyang, aja ke power kok ini. Ah, tuh ya. Joget. Asik. Bersama Mr. Dodo mau juga Iyo susah
urang sanang sanang mancan liat urang susah sibuk susah mancan liat urang sana mancan liat urang susah. Itulah namanya tak jadi di zaman kini kok. itulah namanya tasuo nang kini kenai raso Oh tunan mandaki Hinyo pulo nan jari ayam nana batalu Baa ikut nonan padi awalan berusaha Hinyo pulo nan lati banyaki urang zaman kini kok. Buru di balaka Oi hanyo elo di muka lunak kok manyala Honde payah mambayenyo jikonyo nan diminta Oi baca kak tantanganyo banyaki urang zaman kini kok. Banyaki urang zaman kini kok. Banyaki urang zaman kini kok Hai! Sabro manis berlalu spesial untuk Anda.